Allá en Riviera pasó que días. Senderos de Castilla 1. Sí, en Riviera pasó que días eso, un muchacho en la bodega. Como yo, pues la mayoría tiene motivo y claro. Se puso a que pues, iba a negociar la que para comprar otro. Entonces lo mismo lo contactaron, pues, y al momento del pago le pagaron. No pasó media hora y le pegaron 3 puñaladas y la plata. ¿Y lo mataron? No, pero quedó bien mal. Eso no se debe hacer. Con policía estaba. ¿Y Elizabeth? Ese sí se fue. ¿En serio? ¿Por qué? ¿Quién sabe? No volvió. La llamé yo. Quiere coger el balón. Jorge, amigo. Cuidado, mono. Que se hace el grupo. ¿Dónde cae ahí, joven? Mono. Jorge, amigo. Mono. De los valientes. Ay, se cayó. El grupo. ¿Sí? Casi obsesivo con el jugo de Curuá. No, protectora, pero no sobreprotectora. También con dándonos mucha libertad dentro de obviamente de la confianza y de la responsabilidad, obvio. Y de unos límites, de unas reglas claras también. Sí, tal cual. ¿Esto, por ejemplo, sonaba en esa época? Sí, claro. Claro, me la sé. Amor, ella no es real, amor, ella no está ahí. Bueno, mírenlo, a morderle los dedos. No me dejes. Mire eso. Pero